Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Медицинон кусджытӕн мызд фидыны мадзӕлттӕ, хостӕ ифтонгад ӕмӕ ӕндӕр райхалинаг фарстатӕ. Сергей Меняйло фембӕлд Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Годжысаты Тамерланимӕ. Коронавирусы низ парахат кӕнын ма уадзын ӕмӕ йын йӕ уидаг стонын. Уавӕр сбӕрӕг кӕнынмӕ специалисттӕ рацыдысты радон рейды. Фӕтк чи халы, ахӕмтӕ дӕр разынд. Ирон ӕвзаг махӕн у нӕ тых ӕмӕ нӕ хъару, ӕмӕ уый тыххӕн хорз уайт ӕмӕ ахӕм бӕрӕгбӕттӕ арӕхӕй-арӕхдӕр кӕной, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд се гъдау, се взаг ма рох кӕна. Ирон ӕвзаджы хъысмӕт аразгӕ у не ппӕтӕй дӕр ӕмӕ йыл хъуамӕ иумӕ зӕрдиагӕй кусӕм. Ӕвзаджы бӕрӕгбон заводы поселочы куыд сбӕрӕг кодтой, уый радзурдзыстӕм. Республикӕйы медицинон кусджытӕн мызд куыд фидынц, хостӕй ифтонггонд куыд цӕуынц адӕм. Уыцы фарстатыл Сергей Меняйло ӕрныхас кодта регионы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Годжысаты Тамерланимӕ. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй медицинон къабаз республикӕйӕн у сӕ раззагдӕртӕй иу. Ӕмӕ уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы специалистты мыздмӕ. Регионы сӕргълӕууӕг разы нӕу, цы системӕмӕ гӕсгӕ йӕ нымайынц, уымӕй. Ис дзы хъӕндзинӕдтӕ, сӕ фӕлтӕрдзинад, стӕй ахуыргонды къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ исынц мызд специалисттӕ ӕви нӕ. Уыцы фарстамӕ Сергей Меняйло бахӕс кодта уӕлдай ӕргом аздахын. Уыимӕ ма фӕбӕрӕг кодта, дзуапдӕттӕг министрад лӕмбынӕг хъуамӕ ӕркӕса районты цӕрджыты курдиӕттӕм. Уӕлдайдӕр та тагъд медицинон ӕххуысмӕ бирӕ рӕстӕг ӕнхъӕлмӕ кӕсын кӕй бахъӕуы, уый фӕдыл. Службӕйы нӕ фаг кӕны хӕдтулгӕтӕ дӕр. Фарстатӕ ӕвӕстиатӕй райхалын хъӕуы. Ныхас ма цыд, хостӕй республикӕйы цӕрджытӕ куыд ифтонггонд цӕуынц, ууыл. Сергей Меняйло фӕбӕрӕг кодта, уыимӕ регионы дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджыты дӕр хъуамӕ ӕнӕкъуылымпытӕй ифтонг кӕной хостӕй. Ӕнӕмедицинон маскӕйӕ ма рбахиз, ахӕм фыст фенӕн ис дуканиты дортыл ӕмӕ ӕхсӕнадон транспорты. Афӕдз размӕ нӕ ӕхсӕнады сфидар маскӕтӕ дарыны фӕтк. Чидӕр уыцы фӕтк ӕххӕст кӕны, кӕмӕдӕр та Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕ зынды дӕр не сты. Маршрутон такситыл ӕмӕ базарадон объекттыл специалисттӕ ногӕй ӕрзылдысты. Семӕ рейд ацыд не сфӕлдыстадон къорд. Маскӕтӕ ӕмӕ дезинфекцигӕнӕн фӕрӕзтӕ ӕхсӕнадон транспортӕй уӕлдай ма хъуамӕ уой, адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уыцы бынӕтты дӕр. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы минӕвӕрттӕ Дзӕуджыхъӕуы Ирыстойнаг префектурӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады специалисттӕ иумӕ рацыдысты радон рейды. Басгӕрсты рӕстӕг сбӕрӕг кодтой, базарадон центртӕ ӕмӕ дуканиты низимӕ тохы фӕдыл ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Ныхас кодтой цӕрджытимӕ, радзырдтой сын, низӕй хи бахъахъхъӕнӕн куыд ис, уыцы амынддзинӕдты тыххӕй. Байуӕрстой сын информацион сыфтӕ. Они потом подстроят сзади шары, чтобы как боевика были. Здравствуйте, девушка. Здравствуйте, здравствуйте. Маскӕтӕ ӕмӕ дезинфекцигӕнӕн фӕрӕзтӕй уӕлдай ма стыр дуканитӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнг ифтонг уой уӕлдӕфсыгъдӕггӕнӕн гарзӕй, рециркулятор кӕй хонынц, уымӕй. Куысты размӕ дуканигӕсты хъӕуы сӕ буары тӕвд сбарын, фӕбӕрӕг ӕй кӕнынц сӕрмагонд журналы ӕмӕ афтӕ ӕрвылбон. Уӕдӕ нӕ хъӕуы рох кӕнын социалон дистанцийы тыххӕй дӕр. Басгӕрсты рӕстӕг рабӕрӕг, Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕ иуылдӕр кӕй не ххӕст кӕнынц, бахъуыд сын фӕдзӕхстыты сыфтӕ рафыссын. Могу сказать, что Мӕ бон зӕгъын у уый, ӕмӕ цӕрджытӕй бирӕтӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ маскӕтӕ дарын нал хъӕуы, уый ӕнӕмӕнг хъуыддаг нал у. Сӕвзӕры сӕм фарстатӕ ацы хъуыддаджы фӕдыл. Мах сын дзуапп радтам. Маскӕтӕ дарын хъӕуы, уӕдӕ санитарон домӕнтӕ дӕр ӕнӕмӕнг ӕххӕстгӕнинаг сты. Маскӕтӕ ӕхсӕнадон транспорты ӕмӕ бирӕ адӕм кӕм ӕмбырд кӕнынц, уыцы бынӕтты дарын, уыимӕ вакцинаци ныридӕгӕн сты низимӕ тох кӕныны сӕйраг фӕрӕзтӕ. Уавӕрмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсӕн нӕй. Цы фӕтк ныффидар, уый чи не ххӕст кӕны ӕмӕ йӕ чи халы, уыдон канд сӕхицӕн нӕ хӕссынц зиан. Люди как-то относятся скептически. Ныртӕккӕ низӕй хи бахъахъхъӕнынӕн вакцинацийӕ хуыздӕр ницы ис. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы ӕмӕ вакцинаци кӕнын хъӕуы. Сидын республикӕйы цӕрджытӕм ӕмӕ уазджытӕм, цӕмӕй маскӕтӕ дарой, вакцинаци ацӕуой. Афтӕмӕй бахъахъхъӕнут уӕхи ӕмӕ уӕ бинонты. Уыцы низ канд Уӕрӕсейы ӕмӕ нӕ республикӕйы нӕй, ис ӕппӕт дунейы дӕр. Алчидӕр куы хъахъхъӕна йӕхи ӕмӕ домӕнтӕ куы ххӕст кӕна, уӕд низ басӕтдзыстӕм. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны, Цӕгат Кавказы федералон зылды иннӕ регионтимӕ абаргӕ. клиникӕйы уавӕр хуыздӕр у. Цӕмӕй та низ ногӕй ма стыхджын уа, уый тыххӕй ахӕм профилактикон рейдтӕ дарддӕр арӕзт цӕудзысты. Бӕрӕг кӕндзысты Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Гӕззаты Зӕринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Абон йӕ 70 азы юбилей бӕрӕг кӕны Хӕххон аграрон университеты ректор Темыраты Виктор. 15 азӕй фылдӕр разамынд дӕтты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонӕн. Йӕ юбилейы фӕдыл ын арфӕйы ныхӕстӕ ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Фӕнысан кодта, ректоры куыст ахсджиаг ӕмӕ ахадгӕ кӕй у, уый. Юбилярӕн балӕвар кодта къухылдаргӕ сахат. Ректор Сергей Меняйлойӕн бузныг загъта, стӕй фӕбӕрӕг кодта, республикӕйы хицауады ӕргом хъӕугӕ ӕмӕ ӕхсызгон кӕй у, уый. Он 15 лет возглавляет наш аграрный университет, наверное, учеников было немало. И в каждого он вкладывал частичку своей души. А это огромная, невидимая, порой не совсем благодарная, но очень нужная для всех работа. Сергей Меняйло схорзӕхджын кодта Уӕрӕсейы телеуынынад ӕмӕ радиойы хызӕгты регионалон филиалы кусджыты. Президент ӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы уынаффӕтӕм гӕсгӕ майдантӕ ӕмӕ ордентӕ райстой авд адӕймаджы. Фембӕлды ма ӕрныхас кодтой телеуынынады ног мӕсыг саразыныл. Ӕмбӕлгӕ проект ныридӕгӕн у цӕттӕ. Объектӕн йӕ бындур сӕвӕрдтой. Ног ретранслятор республикӕйы цӕрджытӕм хӕццӕ кӕндзӕн раздӕримӕ абаргӕйӕ хӕрзхъӕддӕр сигнал. Дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн дӕр. Ныхас ма цыд Мамысоны бастдзинады инфраструктурӕ саразыныл. Объекттӕ уыдзысты курорты архитектурон хуызы конд. Сергей Меняйло бузныджы ныхӕстӕ ракодта компанийы регионалон филиалӕн сӕ куысты фӕдыл. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та, уӕлзӕххон телевизион фидиуӕны нымӕцон эфир парахат кӕныны тыххӕй. Нӕ республикӕйы уыд Уӕрӕсейы фыццаг регион, фыццаг ӕмӕ дыккаг мультиплекс кӕм кусынц. Хочу вам сказать слова благодарности огромные. Почему? Потому что вы первые в стране, которые запустили наземное цифровое телевидение. Я знаю, как это все начиналось. И переход с аналога на цифру, он должен был пройти для всех наших жителей, не только Республики Северная Осетия и Алания, для всей страны незаметно. Это у нас, ну здесь в республике у вас получилось. Филиал всегда работал хорошо, на высоте. Каких-то серьезных нареканий у нас не было. Более того, здесь периодически возникали ну, по погодным, по каким-то другим причинам сложности, с которыми они всегда справлялись. Что касается вещания на сегодняшний день в Осетии, тоже оперативно работают. Я думаю, что качество устойчивой связи высокое, хорошее. И, в общем-то, нас устраивает работа филиала. Кӕйдӕр хъӕуы хӕрзхъӕд мобилон интернет чидӕртӕ йыл йӕ къух ауигъы. Арӕх вӕййы афтӕ ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕ нынныхмӕ вӕййынц мобилон бастдзинады станцӕтӕ ӕвӕрынмӕ. Уыцы хъуыддаджы ахсджиаг у адӕмимӕ ныхас кӕнын ӕмӕ сын бӕстонӕй сӕ фӕрстытӕн дзуӕппытӕ дӕттын. Фарстамӕ се ргом аздӕхтой ме мкусджытӕ. Иутӕ курынц бастдзинады хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын, иннӕтӕ уымӕн цӕлхдуртӕ ӕвӕрынц сӕ тых, сӕ бонӕй. Сты ног антеннӕтӕ ӕмӕ объектты арӕзтады ныхмӕ. Уымӕн ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг бирӕтӕ тӕрсын райдыдтой бастдзинады инфраструктурӕйы ногдзинӕдтӕй. Уыцы фарстайыл ӕрныхас кодтой информацион технологиты ӕмӕ бастдзинады регионалон управленийы. Йӕ разамонӕг Сӕлбиты Аланы хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕхсӕнады мӕнг хъусынгӕнинӕгтӕ кӕй парахат кӕнынц, уый у сӕйраг аххосаг. Специалистты сӕйраг хӕс у адӕмимӕ ныхас кӕнын, бастдзинады инфраструктурӕйы объекттӕ закъоны бындурыл кӕй ӕвӕрынц, уый тыххӕй. Фӕстаг хатт бастдзинады цӕджындз хъыгдард ӕрцыд Ирыхъӕуы. И мы сегодня их пригласили, мы хотим... Абон ӕрбахуыдтам адӕмы, цӕмӕй сӕм байхъусӕм, сӕ хъуыдытӕ сын базонӕм. Нӕ хӕс у лӕмбынӕгӕй сӕм нӕ хъус ӕрдарын, стӕй не ргом ныхасы руаджы хъуамӕ иу хъуыдымӕ ӕрцӕуӕм. Горӕтгӕрон районы дӕр адӕм дыууӕ дихы фесты. Иуты фӕнды, цӕмӕй ног цӕджындзтӕ арӕзт цӕуой, уымӕн ӕмӕ йӕ зонынц, мобилон бастдзинад ӕмӕ интернеты хӕрзхъӕддзинад хуыздӕр кӕй кӕны, уый фӕрцы. Иннӕтӕ цӕхгӕр ныллӕууыдысты. Уыдоны хъуыдымӕ гӕсгӕ та бастдзинады антеннӕтӕ ӕнӕниздзинадыл ахадынц ӕвзӕрырдӕм. Горӕтгӕрон районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Джиоты Вадим куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ахӕм куыстыты тыххӕй хъӕуы рагагъоммӕ фехъусын кӕнын, цӕмӕй районы хицауад къуылымпытимӕ ма ӕмбӕла ӕмӕ адӕмимӕ рагацау бакуса. Афтӕмӕй Иры хъӕуы 90 адӕймаджы бафыстой хъӕуы хицауы номыл фыстӕг. Ныхас дзы цӕуы бастдзинады станцӕ саразын ма бауадзыныл. Адӕмы куырдиӕттӕм специалисттӕ ӕнӕмӕнг се ргом аздахдзысты. Это дезориентация людей. Адӕммӕ нӕй бӕлвырд информаци, ӕххӕстӕй йӕ не мбарынц, ныхас цӕуыл цӕуы, уый. Иутӕ афтӕ дзырдтой 5G ӕмӕ 4G объекттӕ кӕй сты. Мӕнмӕ гӕсгӕ мах хъуамӕ уӕ специалисттимӕ фембӕлӕм Ирыхъӕуы цӕрджытимӕ, цӕмӕй сын ӕй бамбарын кӕной, ӕдас кӕй сты бастдзинады объекттӕ, уый, ӕвзӕр ахадындзинад сын ис ӕнӕниздзинадыл ӕви нӕ, уый дӕр. Бастдзинады станцӕты куыстмӕ кӕсы Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды регионалон управлени. Объекты скусын кӕныны агъоммӕ сбӕрӕг кӕнынц адӕймагыл йӕ электромагнитон уылӕнтӕ куыд ахадынц, уый. Уыимӕ ма специалисттӕ хынцынц, чи кусы, уыцы объекты иумӕйаг тӕваг. Антеннӕ сӕвӕрынц экспертты хатдзӕгты фӕстӕ. Дарддӕр дӕр йӕ куысты дӕргъы арӕзт цӕуынц ӕмбӕлгӕ иртӕстытӕ. Сӕлбиты Алан фӕбӕрӕг кодта, уыцы хуызы мӕнг информаци бастдзинады объекты тыххӕй цӕмӕй ма парахат кӕна, уый тыххӕй адӕмы фарстатӕн дзуапп дӕттын хъӕуы ӕххӕстӕй. Ведомство районы хицауадимӕ баныхас кодтой, хъӕуы цӕрджытимӕ кӕй фембӕлдзысты. Хуасдзауты Алинӕ, Дзапарты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сергей Меняйло арфӕ ракодта футболон клуб «Алани» футболисттӕн, тренертӕн ӕмӕ разамындӕн сезон ӕнтыстджынӕй кӕй арвыстой, уый фӕдыл. Клуб фыццаг дивизионы турнирон таблицӕйы бацахста цыппӕрӕм бынат. Фарон та рахызт дыккаг лигӕйы дыккаг лигӕйы фыццагмӕ. Фынддӕсӕм май национ лигӕйы кӕронбӕттӕн хъазты Алани фӕуӕлахиз СКА Хабаровскыл 2-иу хыгъдимӕ. Хъыгагӕн, стадион цалцӕггонд кӕй нӕма у, уый тыххӕй Уӕрӕсейы футболы цӕдисӕй клуб лицензи нӕ райста. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Спартакы рацарӕзт кӕронмӕ фӕуыдзӕн бӕлвырд ӕмгъуыдмӕ. Куыстытӕ стадионы цӕуынц физкультурӕ ӕмӕ спорты райрӕзты паддзахадон программӕйы фӕлгӕты. Спортсментӕ Сергей Меняйлойӕн балӕвар кодтой командӕйы футболкӕмӕ йӕ мыггаг ӕмӕ сӕрмагонд номыримӕ. Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой спортивон интеллектуалон хъӕзтытӕ. Мадзал сбастой ӕрыгон ӕвзарӕджы бонимӕ. Ӕрвылазӕй фӕбӕрӕг кӕнынц февралы мӕй. Ацы хатт эпидемиологон уавӕры тыххӕй йӕ аргъӕвтой маймӕ. Йӕ сӕйраг хӕс – фӕсивӕды архайд хъӕлӕс кӕныны ӕмӕ ӕвзарӕн кампани фӕхуыздӕр кӕнын. Мадзалы бацархайдтой политикон партитӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Сывӕллӕттӕ ерыс кодтой барадон зонындзинӕдты ӕмӕ физикон цӕттӕдзинады. Мадзалы амидингӕнджытӕ, центрон ӕвзарӕн ӕмӕ фӕсивӕдон ӕвзарӕн къамисты уӕнгтӕ. Ацы бон ма алы аз дӕр бацӕттӕ кӕнӕм мадзал, кӕд дзы мадзалмӕ фӕхонӕм республикӕйы партиты фӕсивӕды, сӕхи дзы ахсджиагӕй равдисынц. Тынг ӕхсызгон нын у, кӕй сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, алы аз дӕр нӕм кӕй ӕрбацӕуынц. Хӕххон аграрон университеты студенттӕн фадат уыдзӕн сӕ арӕхстдзинад практикӕйы хуызы равдисынӕн. Уый тыххӕй ӕрдзырдтой Цӕгат Ирыстоны рагагъоммӕ цӕттӕдзинады центры сӕрмагонд ӕмбырды рӕстӕг. Центримӕ ӕмгуыстады фӕлгӕты экономикӕйы факультеты студенттӕ фӕллойадон армукъайы уавӕр сбӕрӕг кӕндзысты. Уыимӕ ма бацархайдзысты республикӕйы куыстуӕтты разамонджыты ӕрфарсты дӕр. Центр ма мониторингы руаджы сбӕлвырд кӕндзӕн, куыстуӕтты разамонджытӕ фылдӕр аргъ цавӕр дӕсныйӕдтӕн кӕнынц, уый дӕр. Бӕрӕггӕнӕнтӕй спайда кӕндзысты ахуыргӕнӕндӕттимӕ специалисттӕ цӕттӕгӕнӕн иумӕйаг программӕйыл кусгӕйӕ. Цӕгат Ирыстоны рагагъоммӕ цӕттӕдзинады центр кусы 2010 азӕй нырмӕ. Уӕрӕсейы фӕллой ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрады хъӕппӕрисӕй ахӕм центртӕ нӕ бӕстӕйы алы регионты фӕзынд 22. Мы сейчас проводить будем. Студенттӕ архайдзысты куыстуӕтты разамонджыты ӕрфарсты. Ӕдӕппӕтӕй дзы уыдзӕн 24 фарстайы. Алы разамонӕг дӕр нын зӕгъдзӕн бӕлвырдӕй цавӕр кусӕг хъӕуы, уый тыххӕй. Мах канд ваканси бӕлвырд кӕныныл нӕ архайдзыстӕм. Хъуамӕ сбӕлвырд кӕнӕм, цавӕр арӕхстдзинӕдтӕй хъуамӕ уа ӕххӕст кусӕг разамонӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ. Мы занимаемся проектом. Мах кусӕм ахуыры фӕстӕ куыстдӕттыны проектыл. Республикӕйы куыстуӕтты разамонджыты хӕстӕ ӕххӕст кӕндзыстӕм ӕрфарстыты хуызы. Ацы проекты пайда уый мидӕг ис, ӕмӕ ахуыры рӕстӕг цы зонындзинӕдтӕ райстам, уыдонӕй пайда кӕнӕм практикӕйы. Скъолаты фӕсурокты хъомылгӕнджытӕн сарӕзтой сӕрмагонд ахуыртӕ. Уый къухы бафтыд ахуырады системӕйӕн кадртӕ цӕттӕ кӕныны программӕйы руаджы. Цӕгат Ирыстоны ацы къабазы райрӕзтыл ӕнтыстджынӕй кусынц ӕртӕ азы. Программӕйы архайдтой ӕхсӕз ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ нӕ республикӕйы районтӕй. Ӕдӕппӕтӕй 1600 сывӕллоны. Ӕрдзырдтой психологон ӕгъдауӕй сывӕллӕттимӕ раст дзурыныл, куыст фӕтк снысан кӕныныл. Регионалон проект аразӕг у Цӕгат Ирыстоны педагогон институт. Мне очень нравится работать здесь. Уарзын сывӕллӕттимӕ кусын, уый тынг бӕрнон хӕс у. Фӕнды мӕ сӕ истӕуыл сахуыр кӕнын, цӕмӕй зоной нӕ горӕты ахсджиаг бӕтты тыххӕй. Ирон бӕрӕгбӕттӕ бахъуыды кӕной, уадз ӕмӕ сӕ зоной. Самые разные направления, которые мы Ацы къуырийы бакусдзыстӕм сӕйрагдӕр фарстатыл, уый ахуырты фӕлгӕты. Афтӕмӕй сывӕллӕттӕ базондзысты фӕсурокты хъомылгӕнӕджы хӕстӕ. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый дӕр, ӕмӕ хъомылгӕнӕг йӕ куыст, йӕ урок куыд сцымыдисаг ӕмӕ алывӕрсыг кӕндзӕн, уый дӕр. Цӕгат Ирыстоны ӕрмдӕснытӕ архайынц традици Святой Руси, зӕгъгӕ, чырыстон культурӕмӕ адӕмон аивӕдты ӕппӕтадӕмон фестивалы. Мадзал арӕзт у горӕт Орелы. Республикӕйы минӕвӕртты ансамбль Хъуыбады ӕмӕ фӕндырдзӕгъдджыты къорд Фарн ӕрмдӕснытӕ адӕмы рӕгъмӕ рахастой къухӕй конд гӕрзтӕ, традицион уӕлӕдарӕс, хӕдзары даргӕ дзауматӕ, фӕлындӕнтӕ. Фестиваль байгом кодтой кадджын мадзалӕй. Архайдтой дзы Уӕрӕсейы регионтӕй, стӕй Украинӕ, Серби, Армени ӕмӕ Белоруссийы минӕвӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйлойы номӕй арфӕйы фыстӕг уазджытӕн бакаст Хуссаты Мӕирбег. Сӕргълӕууӕджы ӕххуысгӕнӕг мадзаларазджытӕн загъта бузныг ахӕм егъау фестивалы нӕ республикӕ кӕй архайы, уый тыххӕй. Уалдзӕг 15 майы Ирыстоны кадджын уавӕры сбӕрӕг кӕнынц ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Цалынмӕ адӕм сӕ мадӕлон ӕвзагыл дзурынц, уӕдмӕ йӕ фарн цӕры. Бӕрӕгбоны сӕйраг хӕс у рӕзгӕ фӕлтӕры разӕнгард кӕнын ирон ӕвзагмӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад банкъарой. Заводы поселочы сывӕллӕттӕн уый ӕнтысы. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бӕрӕгбонмӕ республикӕйы хъӕуты ӕмӕ горӕтты сарӕзтой алыхуызон мадзӕлттӕ. Сӕ нысан у иу – бахъахъхъӕнын нӕ рӕсугъд мадӕлон ӕвзаг. Заводы поселочы 35-ӕм скъолайы куыд хистӕртӕ, афтӕ кӕстӕртӕ дӕр архайынц, цӕмӕй ирон ӕвзагӕн уа рӕсугъд фидӕн. Скъолайы ахуыргӕнджытӕ, ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ тынг кусынц, цӕмӕй скъолайы сывӕллӕттӕ дзурой иууылдӕр ирон ӕвзагыл. Ирон ӕгъдауыл кусынц ахуыргӕнджытӕ иууылдӕр. Нӕ сывӕллӕттӕн иунӕг бӕрӕгбон дӕр нӕм нӕ вӕййы ахӕм, цӕмӕй иронау кӕнӕ зарӕг, кӕнӕ ирон кафт ма уа сывӕллӕтты къордӕй. Заводы поселочы цӕрджытӕ кадджын ӕмӕ рӕсугъд бӕрӕгбон сарӕзтой Лӕгты дзуары кувӕндоны. Ацы дзуар сӕм фӕзынд 1984 азы. Гӕгкуыты Алыксандры фырт Тӕтӕрхъаны бафӕндыд йӕ уарзон адӕмӕн ахӕм хорз ракӕнын. Уӕдӕй абонмӕ йӕ цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнынц цӕрджытӕ. Ӕппынӕдзух сӕхи бафӕдзӕхсынмӕ ӕрбацӕуынц ардӕм. Абон дӕр уӕдӕ фӕтк нӕ хӕлы. Цард рацыди, ног цард уртӕккӕ, ӕмӕ уыцы ног царды мидӕг куыд никӕм фӕцудой, уыцы арфӕ сын Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ ацы бынаты хуымӕтӕджы скӕнынвӕнд не скодтой. Ахӕм хуызы сӕ бафӕндыд ирон адӕмы ӕвидийгӕ хӕзнатӕ, ӕвзаг ӕмӕ ӕгъдау иумӕ бабӕттын. Кувӕндонмӕ цӕугӕ фӕндыр ӕмӕ долы цагъд иу уысммӕ дӕр нӕ хъус кодтой. Фӕндагыл цӕрджытӕн лӕвӕрдтой сӕрмагонд зӕрдылдарӕн буклеттӕ. Зӕрдиаг арфӕтӕй рӕвдыдтой кӕрӕдзийы. Кӕстӕр фӕлтӕрӕн ацы бон сӕ зӕрдӕ тынг ӕхсызгонӕй агайдта, уый бӕрӕг уыд сӕ ахастыл дӕр. Стырӕй гыццыл ӕртымбыл стӕм ацы кувӕндоны, цӕмӕй Хуыцаумӕ скувӕм табу йӕхицӕн ӕмӕ нӕ мадӕлон ӕвзагӕн кад скӕнӕм. Ирон ӕвзаг махӕн у нӕ тых ӕмӕ нӕ хъару, ӕмӕ уый тыххӕн хорз уайт ӕмӕ ахӕм бӕрӕгбӕттӕ арӕхӕй-арӕхдӕр кӕной, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд се гъдау, се взаг ма рох кӕна. Ирон ӕвзаг сӕфы, зӕгъгӕ, хъустыл уайы. Уыцы хъуыды хистӕрты сагъӕсы ӕфтауы. Дзуары хъӕбысы сӕ фӕндтӕ не мбӕхстой. Адӕймагӕн йӕ райсомы фарнмӕ хъару цы хӕссы, уый цӕгӕйдӕр ӕвзаг у. Мӕнӕ алырдӕм куы акӕсай алы республикӕтӕм, нӕ, уӕд се взагӕй афтӕ рӕсугъд дзурынц, нӕ, мӕ уырыссагау дӕр махмӕ та нӕ фылдӕр дзурӕм уырыссагау, иронау та уыйас нал дзурӕм. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ирон ӕвзаг ӕцӕгдӕр йӕ бынат ссара, уый. Мӕ цӕмӕй иннӕ адӕммӕ ма тӕхуды ма хӕлӕг кӕнӕм, фӕлӕ нӕхи ӕвзаг гыццылӕй уӕлӕмӕ дӕр хӕзӕнодмӕ иронау куыд дзурӕм, уый мӕ фӕнды. Бӕрӕгбоны фӕлгӕты скъоладзаутӕ радзырдтой ацы фарны боны равзӕрды тыххӕй. Сӕ мадӕлон ӕвзагыл дзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ. Ирон кафт, зард ӕмӕ ирон музыкалон инструменттыл цагъдӕй бӕркадджын уыд ацы циндзинады мадзал. Гӕззаты Зӕринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Журнал Ирӕф сбӕрӕг кодта йӕ юбилей. 30 азы размӕ рухс федта журналы фыццаг номыр. Мыхуыры цӕуын райдыдта 1995 азы дыгурон диалектыл. Йӕ бындурӕвӕрӕг ирон поэт ӕмӕ прозаик Малиты Васо. Юбилейы фӕдыл журналы сӕйраг редактор Скъодтаты Эльбрусы хъӕппӕрисӕй ацыд бӕрӕгбон. Кадджын мадзалы архайдтой республикӕйы фысджыты цӕдисы минӕвӕрттӕ, студенттӕ ӕмӕ журналкӕсджытӕ. Еныр журнал Ирфма ку ркӕсай, уӕд чи ес уӕхӕн берӕ ӕрмӕгутӕ, кӕчити ба некӕд бакастайдӕ хумӕтӕг журнал кӕсӕг. Нур ба фӕцӕй равгӕ ӕма си еуми ечи ӕрмӕгутӕ мухургонд цӕунцӕ. Ес уӕхӕн финсгутӕ, кӕчитӕ ну, царди минкъий рацардӕнцӕ, ма сӕн берӕ нӕ бантӕсти литератури, фал дзӕбӕх фӕд ниууагътонцӕ. Ма хеуони сфӕлдистадӕ дӕр фулдӕр ӕвдист цӕуй хачи журнали. Ма е дӕр хуарз иваза, ма зонунцӕ нӕ дзиллӕ. Махмӕ еугай-дугай финстуг ке на адтӕй, фал нӕмӕ берӕ ке адтӕй искурдиадӕгин адӕн. Юбилейон изӕры ӕрдзырдтой ахсджиаг фарстатыл, сӕйрагдӕр та мадӕлон ӕвзаг рапарахат кӕнын ӕмӕ бахъахъхъӕныныл. Фӕнды сӕ сцымыдис кӕнын фӕсивӕды ирон литературӕмӕ. Сӕхирдыгӕй та ныфс бавӕрдтой, кӕй архайдзысты журнал ноджы уӕлдӕр ӕмвӕзадмӕ сисыныл. Литературӕйӕн аргъ чи кӕны, уыцы дзыллӕты зӕрдӕтӕ та сӕ ног куыстытӕй барухс кӕныныл. Бирӕ уацмыстӕ ныммыхуыр кодта иронау дӕр ӕмӕ дыгуронау дӕр. Уый бафиппайын хъӕуы, дыууӕ ӕвзагмӕ дӕр иухуызон цӕстӕй кӕсынц. Дыууӕ ӕвзаджы нӕм ис, уый ныхмӕ дзурджытӕ дӕр вӕййы иуӕй-иутӕй хсӕн, фӕлӕ ӕз та афтӕ фӕзӕгъын, дыууӕ ӕвзаджы нӕм кӕй ис, уымӕй тӕрсын нӕ хъӕуы. Тӕрсын хъӕуы, иу ӕвзаг дӕр нӕм куы нал уа, уымӕй. Уымӕн ӕмӕ тӕссаг уымӕй у. Ӕмӕ ма нӕ кӕронбӕттӕны хъусынгӕнинаг. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты регионалон хайад куыд фӕхабар кодта, афтӕмӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕджы нӕ республикӕйы арв ӕмӕ зӕхх кӕндзысты кӕрӕдзийы хойыны куыст. Абон уымӕн ӕвдисӕн. Тыхджын къӕвдатӕ рацыд Алагиры, Ӕрыдоны, Рахизфарсы ӕмӕ горӕтгӕрон районты. Ранӕй-рӕтты руарыд их дӕр, кодта тыхджын дымгӕ. Ахӕм боныхъӕдмӕ ахӕсдзӕн цалдӕр боны. Ирвӕзынгӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй арвы дуар гомӕй аззайдзӕн суанг нудӕсӕм маймӕ. Уымӕ гӕсгӕ гӕнӕн ис ӕмӕ республикӕйы цӕугӕдӕтты ӕваст фӕбӕрзонддӕр уыдзӕн доны ӕмвӕзад. Тӕссаг у, куы раивылой, уымӕй. Знаггад йӕ бон ракӕнын у ихуард ӕмӕ тыхджын дымгӕйӕн дӕр. Хаттӕй-хатт йӕ иугай футтыты тагъдад хӕццӕ кӕндзӕн секундмӕ 25 метры онг. Уымӕ гӕсгӕ ма ирвӕзынгӕнджытӕ иу хатт сидынц адӕммӕ, цӕмӕй цӕттӕ уой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕм. Тыхджын уарынтӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм ӕрдзон Фӕзындтытӕ рӕстӕг уал хъӕудзӕн хӕдзӕртты банхъӕлмӕ кӕсын. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Штелф ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.